Bapak Amir, guru besarnya Bapak Amir. Oh. Dan ini adalah salah satu sanggar yang udah terdaftar. Terdaftar di Suku Dinas Kebudayaan Jakarta Barat. Ini juga Bang buat ibu-ibu Meruya Selatan. Iya. Daripada anaknya main handphone di rumah. Betul. Mending aja ke Sanggar Nagari. Sanggar Nagari buat latihan silat. Bener, Tenang Bang. aja Bu Ibu. Anaknya main latihan silat, daftarin aja di Sanggar Kembang Nagari. Ini yang perempuan ini Bang. Ini perempuan. Emang juga perempuan zaman sekarang kudu bisa jaga diri Lah, Bang. kudu bisa, Bang. Hanya harus diajarin nih main pukul. Jangan cuma di urusan di dapur doang. Kudu bisa main pukul juga, Bang. Perempuan sekarang mah. Waalaikumsalam. Biar perempuan kagak disembarangin Bang. Betul. Nih. Salah satu contohnya perempuan yang belajar pukul. Begini dah. Bukan cuma anak laki doang, Bang, yang bisa belajar pukul. Ini Anak Bang perempuan ada juga di bisa. sini Bang semuanya. Alhamdulillah Bang. Ah. Kemarin pada ranking 1 Bang. Oh, sekolahnya ranking 1. Iya. Antara pintar. Enggak, dari 2 siswa yang satu kagak masuk-masuk. Lah, pantesan ada muridnya cuma satu aja yang boleh tendang. Abangnya mana abangnya? Ah, ini ada yang gedean dikit Bang nih. Ikut dong. Ada yang pasaran SMP. Oh, ini yang disebut bocil FF bukan Bang? Hah? Bocil FF bukan? Bukan.